Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere kua hinga tētahi o ngā whetū mārama, whetū tārake o te ao Māori a Tā Tāmati Reedy e 89 ōna tau nō Ngāti Porou. Ka tū te whakataetae ā-rohe o Waitaha a ēnei rangi whakatā nei te whakataetae tuarua whakamutunga i mua i Te Matatini ki Hopuhopu ā tērā tau. Ā, i noho mātāmua ake ko te reo Māori i te papa poitarawhiti i te rā nei i ngā tamariki me ngā rangatahi e hui kotahi ana ki roto o Waitākere. Nō reira, kei ngā marae kāinga o te motu, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki a Te Karere i tēnei rā. Kāti kua hinga tētahi o ngā whetū mārama, whetū tārake o te ao Māori, a Tā Tāmati Reedy, e 89 ōna tau, nō Ngāti Porou. Ko ia te tāhuhu rangapū o te Manatū Māori i ngā tau o te 80, ā, nāna i ārahi ētahi o ngā kaupapa nui o taua wā, pēnei i te Ture Reo Māori me ngā whakataunga Tiriti. Nō muri mai o tērā ka tū ki ngā tūranga teitei i Te Whare Wānanga o Waikato me te Rōpū Whakamana i te Tiriti. I tino whakapau kaha rāua ko tana wahine a Kahurangi Tilly Te Kōingo Reedy ki ngā kaupapa mātauranga pēnei i te ako ki te pānui, te hōtaka o Te Whāriki me te marautanga kōhungahunga o te motu. I tākaro ia mā te kapa Ōpango Māori, ā, ko ngā ōhākī ka waiho iho mai e ia, he nui taioreore. Anei tā Te Karere mātirotiro anō i te ao o tā Tāmati Reedy. Ka taea e te hunga e nohonoho mai nei, e whakaaro nei, ka taea noa e au? Āe, anā rā, anā ngā tauira. Koinei te kaupapa e whakahaeretia nei ēnei āhuatanga. Me nui whakaharahara tēnei ki a tātou o Te Whare Wānanga o Te Ao Māori. Kua whakanuia nei te hunga kaumātua, kāti rā nō roto o Tainui, engari ka horapa ki runga i a tātou katoa te, te ātaahua, te korōria o tēnei, me whakamaua nei tēnei, tēnei tohu ki runga i a ia. Anā, he kata mai nei te iwi, anā, e rongo ake nei tāu ngā kōrero. Koinā te āhua o te tangata nei, he tangata ngākau māhaki, ngākau whakakatakata, ngahau. Ka nui te koa o te ngākau, ehara mō māu ake, engari, mō te iwi nui tonu, mō te iwi o te kāinga i roto o Ngāti Porou, mō te iwi Māori. Ahakoa te ahi ka roa. Pupū ake te aroha i roto i te ngākau mō rātou. Ko tātou ka mahue mai nei i runga i te papa whenua o rātou mā hei kawe i ngā whakaaro i waiho mai. I whiti. Me kore anō e te hunga pūtea o tāwāhi e taea te kawe mai ki roto o Aotearoa hei painga mō tāua te ao Māori. Engari i pahū te, te ao i tērā wā, e, mō te whakahē i taku mahi i tērā wā. E, me pēki pēnei i, i whakatūria au ki runga i te, e, i, i te poupou ka, ka tahuna i reira. He taonga. Ā, koina ka haere. E, nei, anei māu nō Hiruhārama, te kura o Hiruhārama. Ko te kōrero a rātou mā, kai runga i te kotahi, kai runga i te katoa. Koirā te whakatauākī o tēnei rā. E te iwi, ngā mamae. Pou hoki o te tohu a Tākaro Māori mō te hia tau. Kia hoki anō ki te kōrero rā ko ngā ōhākī kua waiho iho e koe e tā, he nui. Haere ki ō tūpuna i te pō, kua tutuki i a koe ngā mahi katoa i āta whakaritea ai hei whakatutuki māu. Hoki mai ki ngā kaupapa o te ao tūroa nei, kua whakatūria he kaupapa hou ki Te Tai Tokerau hei whakatinana i te mahinga ngātahi a te iwi o Ngāpuhi me Oranga Tamariki, ko Ngā Tīahotanga o Rāhiri te ingoa. Ko tōna matū kia hoki te mana whakatau e pā ana ki ngā tamariki me ngā rangatahi o te iwi ki ngā hapori nō reira mai rātou. Kua waimarie tātou i te tūhonotanga mai o te hea o Te Rūnanga ā-Iwi o Ngāpuhi, arā o Mane Tāhere ki tā tātou hōtaka. Mane, te rangatira, tēnā koe, e mihi ana ki a koe e hoa. Ā, tēnā koe Scotty, ā, tēnā tātou. Tēnā, kōrerohia mai ngā wawata me ngā whāinga o tēnei kaupapa nei. Ā, tika ana kei Okirihi marae tēnei rangi, ko tēnei kaupapa nui e pā ana ki te tuku mana mokopuna ki ngā hapū o Ngāpuhi, nē? Ā, me te tīmatanga hoki o te whakatinanatanga pono i taua kaupapa, nō reira ināianei kua tae mai ngā rawa me ngā pūtea tautoko kia taea ki tēnei mahi, ā, whakatutuki tika ana. Nōnahea i tīmata ai ngā kōrero mō tēnei kaupapa mane? Whakapapa haere mai i ngā kōrero, ngā whakamārama mō te ōrokohanga mai o te whakaaro, ā, taka rawa mai ki tēnei wā nei o te whakatinanatanga ake. Āe, you know, mea mai tā mātou kaumātua Hone Sadler i te ata nei, 200 tau o mua, pai ngā Māori, pai ngā Ngāpuhi ki te Tiaki wā mātou mokopuna nā te mea tae mai te Kāwana, 200 tēnei taumaha i runga i a tātou, ā, engari i ngā tau tata nei, ā, arā e rua ki muri ka tono mai ngā tangata, ngā hapū o Ngāpuhi ki te rūnanga, ā, kia kā ake tātou ki te kōkiri tēnei kaupapa, ā, ki mua i te, i te Kāwana, nō reira, ā, te huringa te tai tēnei mō Ngāpuhi, ā, o tērā taumaha. He ai hoki ki ngā tatauranga e mane. Tokomaha kē atu ngā tamariki o Ngāpuhi, ngā rangatahi o Ngāpuhi i ērā atu iwi kei roto i ngā tari kāwanatanga e puritia ana. E whakapono pū ana koe mā tēnei kaupapa nei ka kitea he rongoā mō tēnei raruraru, he rongoā mō ngā tamariki me ngā rangatahi o Ngāpuhi kua kotiti me kī, i te ara tika? Āe, ki a tātou nei, āe nā te mea mā ngā hapū me ngā whānau o Ngāpuhi tonu tēnei mahi e whakahaere ana, ā, ka tautokohia e ngā ratonga pāpori ā-iwi, nā tātou a Ngāpuhi, anō hoki me ngā ratonga ki roto o Tāmaki tētahi wāhi e whai kaha ana mātou ki te whakahaere tēnei mahi, nō reira, pērā i a Papakura Marae, ā, anō hoki te māhurehere, nō reira, ā, ko ngā whakapapa mō ngā whakapapa te whakaaro. Mm, pai tēnā kōrero. Nā, i whakahua koe i te ingoa o Hone Sadlier. Ka rekoreko koe hoki tētahi i kōkiri i tēnei kaupapa, engari ko ai ētahi atu o ngā, o ngā pū kōrero, o ngā pū o te mōhio o roto o Ngāpuhi i āwhina i a kōrua ko Hone ki te whakatutuki i tēnei whakaaetanga i waenganui i te Rūnanga me Oranga, Oranga Tamariki. Oh, kei konei tō mātou kaumātua kuia nei. Ko ngā, ngā hapū maha, ā, pērā i a Whaea Helen Leaf nō roto o Te Hikutū, a Whaea Nora Rameka nā Ngāti Rēhia anō, me tērā reanga, ā, hei ārahi, ā, ngā reanga pēnei i ahau, ā, me ngā kaimahi. Nō reira, tūturu te kaupapa ēnei, ā, tā te mea nā, nā ngā tūpuna, ngā kaumātua o tērā, ā, ā, o, ā, taumata o Ngāpuhi i, i hakatutuki i tēnā, i, i tēnā o ngā rā, nō reira ka homai, ka ārahi rātou, ā, pērā i a Matuhone mā ki a mātou ināianei. So, ā, he, he hōhonu tēnei mea, ā, nā ngā hapū, ā, ehara ko ngā, te rūnanga noiho. Āe. Ka pai, e Mane, e te rangatira e mihi ana ki a koe, me taku whakapono atu ki a koe, ki a koutou ko ngā rangatahi o Ngāpuhi, kei runga i ō koutou pokohiwi tēnei kaupapa i āianei engari, koia kei a koutou, kei a koutou hoki te kaha ki te kawe ake i te kaupapa nei. Ka mihi ki a koe, e Mane, me te hiahia kia kōrero tonu ki a koe, nē, i runga i te karere nei, hei ngā wiki, hei ngā marama e tū mai nei, kia rongo ai te motu i ngā kōrero mō ngā kaupapa kei roto o Ngāpuhi e hoa. Kaupapa maha, āe, tika. E, maha ngā kaupapa. Tēnā koe Mane, e mihi ana ki a koe. Kia ora. Whainore te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga, ka tū te whakataetae ā-rohe o Waitaha a ēnei rangi whakatā nei, te whakataetae tuarua whakamutunga i mua i te Matatini ki Hopuhopu a tērā tau e te iwi kia mau tonu mai ki a Te Karere. Hoki mai anō ki Te Karere, kua roa te Mataura Māori Club o Murihiku e whakatā ana, engari e whakatika ana rātou ki te hoki ki te mura o te ahi. I takea mai tēnei kapa haka i Te Tai Rāwhiti i te ngahuru tau 50. Nā Nolan Raihania hoki o Kamupene C o te 28, rāua ko tana wahine a Ana Jin Raihania o Tokomaru i whakatū, i te wā i haere atu ai te tokomaha o ngā uri o Te Tai Rāwhiti ki Mataura ki te kuti hipi. Kia ahatia, e whakarite ana te kapa ki te tū atamira ki te whakataetae ā-rohe o Waitaha, tēnei te kainamu mai nei. Ko mātou ngā mokopuna me ngā tamariki o Te Kapa Ako Mataura, a tēnei mātou kei Māruawai, te kāreti o Māruawai e parakatihi ana. Erangi, kua parakatihi e mātou ki ngā kura katoa o o Māruawai. Āe, anei tō mātou nei kāinga o Māruawai tēnei. Nā te hapori tonu te karanga, nā rātou i puta atu te karanga, he hiahia nō rātou Kia whakatū ai anō te kaupapa o Mataura. Tuatahi ake ko te whakamānawa i wā tātou nā Morehu, nā rātou anō tēnei kaupapa. Tuarua, ko te mana motuake. Koira ngā mea e rua e kawea nei e mātou ki te whatārangi i tēnei wā. When I first started I was a junior, six years old, went right up to when I performed at the Polynesian Festival, 72, 73. Uncle Nolan Rehania and, and Auntie Gin, I lived with them, worked with them, so we had no choice. Join the group, work all day, go home, no shower, straight to practice. It was not quite six months ago that Matu decided that we're going to start the team. Oh, oh my God. Ka reo rua has its pros and cons. Kua roa nei te wā au te pīrangi te tū ki te taha o taku whānau, tā te take nā rātou i whakatō i te kākano o te ao ka, o te ao haka, te ao Māori i roto i au. Nā reira e pai te tū ki tā rātou nei taha. Harikoa ana mātou kia hoki ai ki te, ki te whatārangi, kia hoki mai anō ko tēnei kapa o mātou, o Mataura. Thinking of my auntie, my uncle, my mum, and all my whānau in Tokomaru. I know they'll all be watching us. Tuia ki tēnā kōrero, ko te kōkō tangiwai tētahi o ngā kapa kua tino tipu i roto i ēnei tau nei, ā, nā te kaha o te tipu, e rua kē ngā kapa ka tū ki raro i te maru o te kōkō tangiwai ki te whakataetae ā-rohe o Waitaha a ēnei rangi whakatā nei, arā, ko te kapa matua a te kōkō tangiwai me te kapa tuarua a te kōkō kahotea. Ehara i te mea he kapa tawhito tēnei, engari kua piri te tokomaha ki a rātou Me wā rātou kaupapa i ēnei tau tata nei. Ko mātou o Kōkō Tangiwai, kua roa e noho ana ki te rāwhiti me kī o te tāone, engari i tēnei wā kei te pokapū o te tāone. He. wawata tēnei me kī, mai i roto i te ngākau o māua ko Junior kia tupu matomato tēnei ahurea o te, ngā mahi a, a Tānerore, a Hinerēhia ki roto o Waitaha. I tēnei wā he pai te haere o ngā mahi, E rua ā mātou rōpū. Ki tētahi taha, ki a mātou o Tangiwai, ko te whakanui, ko te whakamaumahara i tō mātou tangata a Rurawhe i hinga i te kotahi tau ki muri. Ki te taha o Kahotea, he wāhi whakawhanake tēnei. Pai ana ngā whakaritenga ki au nei, pai te kapa nei. I think I just Wanted to carve my own path in Te Ao Haka. Ko taku tino waiata, ko te poi. Ko ngā kaupapa i waho o te atamira, o te whakataetae, ētahi o ngā mea e kaingākau ana ki au. Kua rua tau anake mātou e haka ana me kī he maha ngā taera. I tēnei wā ko tā māua ko Junior mahi he whakawhāiti i aua whakaaro kia puta mai, kia hua mai tētahi taera kōkō tangiwai, kōkō kahotea ake. Ko ngā moemoeā me kī kia eke kounga atu a kahotea, a tangiwai ki te tātāwhainga, ki te atamira, kia hari, kia koa hoki ngā whānau e tiaki ana i ngā whānau, i ngā hoa, i te kāinga e pai ai tā mātou noho ki tēnei wāhi. Hai marika, ka pakanga ngā kapa o Waitaha hei ēnei rangi whakatā e tū mai nei. Kāti i noho mātāmua ake ko te reo Māori i te papa poitarawhiti i te rā nei i ngā tamariki me ngā rangatahi e hui kotahi ana ki Waitākere mō te puni reo poitarawhiti. I reira tā tātou manu kāewa a Mārena Mane e mātakitaki ana i te haere ngātahi a te reo Māori me te hākinakina i runga i te papa tākaro. He kaupapa whakahirahira i kōkiritia e Te Puni Kōkiri i te tau 2016. Nau mai anō tētahi tau. Kite ai te mahi tahi, te wānanga tahi. Ana, kua tipu matomato ana te kaupapa mai te 42 tīma ki te 72 tīma i te rangi nei. Te mahi tahi ki ngā hāpori, ngā kura kaupapa me ngā kura auraki e tipu ai tētahi reo hāpori i ngā wāhi hākinakina. Ko te Poi Tarawhiti te waka hei kawe i tērā, ko te tūmanako ia ngā tau e heke mai ana ka kite i roto i te poitūkohu, pāpōro, tīpōro, aua momo kēmu katoa. Atu i te māhepohepotanga, ā, ko te pai o tēnei whakataetae he tuhera ki ngā kura aunoa, otirā ki ngā kura rumaki, ki ngā kura kaupapa e kite mai nei e tātou i tēnei wā. Haere te mea tātou kei konei ki te tāmi i te huna kōrero Pākehā, engari kē ia he tono ki ā tātou tamariki, ki a tātou tonu nā kaiako, kia kaha tā tātou akiaki i te huna kōrero Māori kia kōrero Māori. Nō reira me kōrero te reo Māori i runga i te kōti, ka pai? Kia ora, ka hea au te kī te taimea? Kao, haere atu. Ko te reo Māori tērā e pāoroorotia ana ki ngā wāhi katoa o te kōti. Ka pai koukou! Tino kaha toku tima i tēnei tau, ā, i maumahara au ki ngā wā o tērā tau, ā, tino iti toku tima engari kei te, kei te whānui toku tima, kei te kaha ake, ai. Oh, e, aroha mai. Ka pai Roslyn! Ka pai Tuke! He pai ki au nā te mea i wini mātou, engari me kaha au ki te kaha, oh, me ka, i, me kaha au ki te tākaro, nō reira, he mihi tēnei ki a Hōni Waititi. Ngā mihi. Ngā mihi! Homai! Homai tangi! Ana, ko ngā kaiako anō ērā e kaha akiaki ana i ngā ākonga ki te taha o te kōti. Oh, ka pai, haere mai! Haere mai! Tikina! Ka pai, ka hupua! Ka pai ki rata! Āta haere! Āta haere! Ka pai, tuku! Tuku! Āta haere! Ka pai! Woo, ka pai Wani Waititi! Ātaahua! I tēnei tau, ko Te Taura Whiri i te Reo Māori, Sport Waitākere, Te Puni Kōkiri me Sport NZ ngā kamupene i tū ai te kaupapa nei. Ko te anamata pea, ko te rapu i te huarahi kia kaua te kaupapa nei e whakawhirinaki ki te tono pūtea e taea ai te kaupapa te haere tonu ahakoa te tautoko mai ā-pūtea nei, ahakoa te tono ā-pūtea. I te mutunga iho o te rā ko te reo Māori te toa. Ko te Waititi koe Pūrere. Mārena Mane, Te Karere. Ka te kare mā hei muri ake nei ko ngā matapae huarere o te wā kia mau tonu mai. E te iwi anei ngā matapae huarere. Kia hue nei te iwi, e haere tonu ana te rangi mokopunatanga ki te nuinga o tātou huri noa i te motu. Hei ēnei rangi whakatā e tū mai nei. Anei te mihi nui a Te Karere ki a koutou katoa, tūrou parea, tūrou Hawaiki. Ko te reo te take.